Hello guys, YouTube back to my channel. Ang tapong nabusawo. Tapong nabusawo. Mukhang suy na padro. Ang tapo. Hiritang na ni bagoy. Thantiwa aso na naitonggo. Ganda ron nugoy man kana. Ang tapo hiritang na ni bagoy. Thantiwa aso nai. Wati wana naitong mulabon bagoy wati baya sani. Hirita grana. Ama hingke mai mui songsinai angri taksinai tini bol pona jene tongmula mia bol na kabumani abon bagai bolong na esani ri tagrana kisa gonga basoi ko fridge daja nosto ngani hunai isikong kholi tumani sajaya kho abon bagai tini gutok khairi sinai o fridge kono gori tei rok simsi daja mono tini gutok sai iko amsung no kamka sikam boi kausno aluk tini rinai jate amsung no tini phungni mui songnai gengke ko hello pakha tabu hingke mui box hasinai ko angno rona wati ne bag wati wai toman gine angno rona mui somani khunu mangla khai ikono rona o khele mani khunuka wati wa mani marungi to khana hana je o ma nahari kani iri bodol daya khuna hadi wati ko riwa joto na wati risa to makha ang ri tol grana wati bang mani na hadi ko wati man suai tong su sini yango nok phari baikha tabung no tabung hingke subani ri roki sabal khagrana tabu hingke iri roba khabuka na hadi yango hingke busi busaya ko phungni bule busawise phungni mairo sai to makhina na hadi bokho busi busaya ko thojak sego wati sikse khupung kormoro kisana musun tongsu anki ingko wati hingke musung samarok ayo serero ko musung samarok mutumana wati hingke kalau hakin sana musung ko dangka tepu inanya watini okhona jaga pano koroi iko mo hero no ngi ma tongsibo te tamke tongsinai ri botagi maya watini wati waja wati bokan kan no kawo tiri charo ban bakai ri sitagi maya ang tabu tinno ko tamke tongsinai wati wa mani hanya tabu bible nai tongana wati sek te tamke tongnai kaitoni kokno poriwe hain tongana ang tabu kok bokhoro ko sijak tongo sandi naitokdi doglam budi satni ego sijak tongo
Phandi haike norok mannai naitokdi haike norok doknai doglam budi haike norok phiyogwi rijaknai tamoni hinkhe khlai di o kok khe musini kerong bai diari rok fatra koksi o lama kwthar porma bisingtwi kaitor jotoni sagoro kwtal khe hamari kupulung khlai tong. Tabuk no watui rok thak paidrok ang chini mo gudam rok chini phantok rok tamungui tongkha naikhe no chini moso kaima rok norok naitung di tabuk nongni okhori tong. Mo hinkhe moso kotor hinkhe sai kaima se o watui haya puro thwi tongmani tabuk hinkhe thangui thangkha watui phaimani gunoi iko norok nugui mankha na moso kwlui kwlui ungtong maikha watui wamani. Asuk no jaga eyamo hinkhe thailik rok kaijak. Eyamo tha rok achai o. Mo hinkhe sakumura ang kaimani iko basakha. Iko phantok kaimani phantok ang kaimani nahana di kaham kaham ungkhaikhe watui wamani gunui tebo hao thongnani wngui tongkha. Oro moso phangsa tongo oro phangsa oro mo godam nugui mankha naikhe mo godam tabuk si phaidrok. Mo hinkhe belaso phaikhe.